Etu khan toh United Chief Brothers khan ase. Toh tai khan toh Aboi town khan ase etu. Toh bhal para kheli apni khan sob. Toh etia khilibole khan ase tai khan. Aboi town aro United Chief Brothers khan khilibole ase etia. Make a good lineup. Etia lineup kura. Shuru kuri ase etia. Semi final. Okay. The first semi final between United Chief Brothers and Aboi Town Students Union. Etia shuru hoi ase. Blue jersey, Aboi Town Students Union. White jersey, United Chief Brothers. Duita bi bishi bhal team ase. Woo! Woo! Bishi bhal. Acha, yate United Chief Brothers la supporter khan ase na nai ho? Hosa bi ase na nai ho? United Chief Brothers to chapel taisa, aki bi chap awa hume. Taidam, taidam. Aro Aboi Town Students Union la supporter khan ase na nai ho? Aro? Aro apa? Duita team bi barabar nisina lagi ase moi ke toh. Aboi Town. Yani, jersey number 4. Number 5. Hanga, jersey number 19. Sawa, jersey number 12. Wangkap, jersey number 2. Somo, jersey number 4. Kiyam, jersey number 10. Sahu, jersey number 9. Ricky, jersey number 18. Substitution. Thang Maijam, kulum, kulum, phone jasa. To match to etia shuru kuri ase. The current match between United G FC versus Aboi Town Student Union. Mister Tokji with the ball. G Brothers khan lui jai ase. G Brothers khan lui jai ase. Ekdam defending kuri dise. Ekdum bhal para parise. Aboi Town Student Union la defender ase. Takhan lui jai ase, Aboi Town Student Union. Goal osor te nathakibi, etu kotha janai dia ase. Aru ekdum bhal para kheli ase. Goalkeeper bishi bhal ase. Duita goalkeeper bishi bhal ase. First din pra sign ahi ase. Ekdum bhal marise. Aru bi try kuri ase, guli jai ase. United Chief Brothers. Hoilebi goalkeeper. Aiya, goalkeeper tu na. Bishi bhal ase dei. Semi final ase na hobo lage. Ekdum bhal pass dise. Mister Kodjo will kick the ball. Jersey number 7. One of the best player. Face the ball. Face the ball. Mara bi alopman goal jana. Etu karne bhal jaga bisari na apni match to sabo pare. Etu team set thaki na ekdum bhal pass. Face the ball. Aboi, Aboi Town para Aboi. Aboi, Aboi para mari dise. Hoile tu defender. Chi Brothers. Chi Brothers. Ball loi jaise. Pass. Oi. Bishi strong. United Chi Brothers Town Students Union duita major te first semi final match ase etu. Ekdum bhal, ekdum bhal. Etu defender. United Chi Brothers paise. Corner kick for United Chi Brothers. United Chi Brothers. Final kheli ase. Aboi Town Students Union aro United Chi Brothers. Etia tak toh United Chi Brothers pra ekta goal dina leading ase. Aro Aboi Town nil. Mister Song ball ekdum bahar pass hoi. Aru bi Song. Wow. To guys, duita team bi ekdum bhal para kheli ase aro 1-1 goal each ase duita ke bi, Aboi Town aro United Chi Brothers 1-1 goal each dina ase. Goal hoi manu bole, goal ase thaka manu apni olop side kuri, etu jangmo wala keeper line, etu la bahar te hi apni sabo pare. Aro players la. Chije ki dusra, dusra number lage. Ekdum sundor loi jai ase. Sabi, sabi, sabi. Wow. Wow. Eku nai na, chaile bi na, mara toh sundor lagise. Mister Shaw with the ball. Oh! United G Brothers la defender. Ekdom mon mili kena defend kuri ase. Ekjun nohoi, tahan defender kiman ase? Ekdom mon mili na. United G Brothers, good pass. Oh. Ekdom bhal, ekdom, oh. Aru bhi, Mister Kapjai. Jersey number 7, Mister Kapjai. United G Brothers la captain. Yes, bhal loi jai ase. Tai bhai, tai ke pass dina. Ekdom bhal kheli ase. Side mari ase. Oh, jersey number 7, Mister Kapjai. Khala khala. Etu Kapjai la galti nohobo. Jersey number 8 kon ase, etu moi bi najane, tai ball aise, etu ball. Eku nohoi, hoile bi bishi bhal kheli ase, defender karne bhal hobo para. Aru bi ekdom bhal, hoile bi goalkeeper. Oh. Manpong, United G Brothers la goalkeeper, bishi bhal ase. TJ, ah ha ha. TJ la chala. Bishi bhal ase. Aru, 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 Mister TJ. Oh, ho, ho, ho. Longo Daniel, jersey number 8. Bishi bhal defender ase, Aboi Town la. Longo Daniel. Mister Daniel, jersey number 8. Bishi bhal defend kuri thake. Cross dum pra sai ase, bishi bhal kheli ase. The first Nokpang Memorial Trophy. Late Nokpang tu tai tu international kheli thaka manu ase. To tai la naam de, tai la trophy khila tu ekdam satisfying ekta match ase. Asian bahar para aha ekdam bhal bhal player, state player khan ahina khila tu bishi khushi pai ase. Long moi khan citizen khan de. Oh! Ekdam captain. Oh, ho, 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 ho. Oh, ho, ho, ho. United G Brothers, bhal para crossing dise. Hoile bi goalkeeper. Hai, hai, hai. Nangka minta tu. Kuntu team bi complete nohoi. Sari dikhi ase. Someone. Oh. Wow, wow, wow. Bishi din para Aboi Town student ke support kuri ase. Hoile bi ekta team bi khila nohoi. United G Brothers ase na nai? Olop khunti hoise niki? Aru ekbar. United G Brothers, Kapjai para. United G Brothers khan para goal ekta dise etia. Mister Kapjai para corner kick mari na uri jai na Mister Chio para touch kuri na goal jaise. Bishi bhal mara aro bishi bhal para goal ke control kuri loise Mister Chio. To etia referee substitution, jersey number 9 from Aboi Town. Jersey number 9 out. Jersey number 14 in. Aboi Town substitution, jersey number 9 out, 14 in. Semi final, first semi final, Aboi Town aro United G Brothers khila toh. Etia United G Brothers pra ekta goal dina ase. Bishi bhal kheli ase. Bishi bhal kheli ase. Mister Chio para goal ekta dise, jersey number 8. Jersey number 11, DJ. Corner kick for G Brothers. Ekdom bhal marise. Aru bi. Very good. Camera. Keeper para ball throw karne ball bichari ase. G Brothers, G Brothers. Ekdom bhal crossing dise. Ai, khala. Khala. Gari nohoi, bhal bhal khelibi. Gio Birbol, Mister Gio Birbol. Mister Gio Birbol. Ekdom bhal marise. Mister Gio la chalak thik ase dia. Thik ase. Bishi chalak ase de. Bishi bhal para pass dia ase. Aboi Town khan loi jaise, Aboi Town, Aboi Town. To guys, etia Aboi Town la keeper change kurise etia. Etia aha wala bishi aro bishi bhal ase. Aboi Town Student Union laga keeper etia change kura wala aro bi etu wala bi bishi aro bhal ase. G Brothers khan loi jai ase. Aboi Town Student Union loi jai ase. Captain para pass dise. Ya. Tang ba jin. TJ, jersey number 11, TJ ya, TJ tu pass dise. Aru TJ. Bishi bhal mara. Hoile bi defender moi koisu na, defender. Bishi bhal ase. Misong ke ball dise. Misong para ball loi jai ase. United G Brothers para hoile bi uthai loise ball. Kabje, kabje. Oh. Bahar de dise. G Brothers ball loi ase. Aru ball kick kuribo. Ekdum bhal pass. To guys, etia ekdam interesting part ahi ase etia. Aboi Town aro United G Brothers khila ase, aro taijon bi ekdam bhal para khila karne 1-1 goal each dise aro time bi khatam hoise, to etia penalty la chance ahi ase. To keep watching the video, guys. To etia penalty mara dikhai dibo, to sai thakibi. To guys, etia first te etu keeper toh United G Brothers khan ase. Aro etia blue khan toh Aboi Town khan ase. Aboi Town, one goal. Etia keeper te Aboi Town khan ahi ase. Etia United G Brothers khan para maribo etia. Keeper te thaka toh Aboi Town khan ase aro maribole khan toh United G Brothers khan ase. Etia tak toh penalty te Aboi Town para ekta dina ahi ase etia. Aboi Town la keeper para one goal save kurise. To etia Aboi Town khan para aro maribo. Etu keeper toh United G Brothers khan ase. To Aboi Town khan para maribo etia. Aboi Town para two goal dina ahi ase etia. Aro etia United G Brothers khan para aro maribo etia. Guys, Aboi Town la keeper para duita goal save kurise etia tak. Aro Aboi Town khan para maribo etia. Sabo dibo na nai. Keeper la toh United G Brothers khan ase aro mara toh Aboi Town khan. Dise aro bi. To guys, aro sabo, etu Aboi Town la keeper para aro save kura na nai. Etia tak toh duita ball save kurina ahi ase penalty la. Aro Aboi Town khan para aro maribo. Ekdam bhal position goal toh. Wah, Aboi win. To guys, khatam hoise. Etu penalty la chance paise. To etu Aboi Town para paise. United G Brothers to semi final te harise. Khulba.